Men långt så ingenting. Otur Omar. Åh, vad får de? Tack. God rutina. Vad har med? Ska jag med då? Laisla komen. Tack. God. Har de Helge? Upp med. Flottur. Vi ska hjälpa. Vad var med då? Ekki gera. Sama aftur Omar. Hefðu þið? Ég var að segja áfram pappi. Jag ska skåra väskan. Så. Oj, tack så. Du ska ha väskan med? Ekki láta lóðukaka eftir nú. Ja, tack. Som att passa. Vad sa du idag? Ekki grípa inn í skáluna. Höskarna? Ja. Vad var det? Det är där det går. Tack för rullorna. Jag ska komma. Hausinn undir hökuna. Hon har fått tagga därför. Það ekki fókus. Dóra! Koma Helgi. 1,5, 4 myndir. Mínúta Helgi. 7 stigum undir. Ekki láta móka gardinu. Ekki. Þessi.
20 sekúndur. Allt svo á.